Siin paar tundi kuulanud erinevaid jõuspillimängijaid. Kuidas tundub? On huvitav olnud. Ja tore. Tore kuulda. Ma tuletan teile meelde selle, et kui te olete juba oma rahva või enda lemmiku leidnud, siis ärge unustage, et täna me anname välja tiitli Rahva lemmik. Nii et palun ikkagi käige seal punase telgi all ja laske enda lemmiku nimi sinna karpi. Täna on meie lõõtspili päeval ka selline alapealkiri Sulev Mägi 75. juubeli puhul korraldatud lõõtsapäev. Sulev on olnud see mees, kes on meie lõõtspili muusikat Saaremaal hoidnud, kandnud ja tänu tema pärandi hoidmisele on tegelikult täna lõõtspili mäng elus Saaremaal ja see vajab aplausi. Juba tänane lõõtspillimängijate arv näitab seda, et nii palju lõõtspillimängijad kui täna ei ole Saaremaaga enne koos kunagi olnud. Täpne number oli viimati, kui ma lugesin, seal oli 54, nii et see on uskumatu, kui palju neid on täna koos siin. Nüüd on aeg anda üle Sulevile mõned meened ja mõned tänud selle eest, et ta on meie pärandit elus hoidnud. Ja meie enda Saaremaa klubiga, tulge nüüd mehed palun lavale, sinisärklased. Te tunnete Saaremaa mehed ära sinistes särkides sellised pikad. Me soovime täna anda Sulevile üle ühe. Me mõtlesime, mida me kingime, mida sa kingid 75-aastasele mehele. Kõik on olemas, täiesti normaalne inimene oskab lõõtspilli mängida, olnud elus tegus ja hakkaja. Ja mõtlesime, et mida me ikka talle kingime. Ja meie pikk arutelu päädis sellega, et me tellisime Saaremaa maalikunstnikult Anne Metsamaalt Sulevi portree, mida te näete siin lava ees. On ju haruldaselt sarnane, eks ole? Oota, teeme natuke rohkem sarnasemaks. Nüüd on rohkem, eks ole? Sulev, aitäh sulle, et sa oled. Ja oled meid õpetanud ja aidanud meil seda haigust edasi kanda. Me loodame, et meid tuleb veel ja veel. Ja me anname sulle kõigepealt, kuna me oleme eelisõigusega, siis me anname enda kingituse esimesena üle. Kõigem kinni sinus selle siia. Me hoolitseme sellest, et ta võtab selle õhtul kaasa. Ja paneme pärast siia uuesti ette. Nii, meil on siin täna mõned inimesed veel, kes sooviksid Sulevit tänada. Meil on kohalik kultuurikorraldaja ja kultuurielu vedur Krista Lember. Ole hea, Krista. Sulev, kaua me tunneme üksteist? Kaua. Ja see jutt, mida rääkis enne meile Tõnu, et Sulev on olnud meil siin ühel ajal hetkel peaaegu ainukene lõõtsamängija.
Ja see oli aastaid tagasi, kui sai ellu kutsutud selline üritus nagu Saaremaa lõõtsapäevad. Mitte need, mis praegu kuuendad on. Meil olid vabariiklikud lõõtsapäevad. Ja kuna meil endil mängijaid ei olnud, siis kutsusime nad mandrilt endale mängima. Mäletad? Tegime tervele Saaremale tiiru peale. Ja ma arvan, et sellest ajast saati me sinuga tuttavad olemegi ja selle ajaga vastu üks öelda isegi puuda soola koos ära söönud, korraldades neid sündmusi. Aga mul on sulle täna hea meel üle anda. Üks tähtis tänukiri. Nüüd on parem. Kultuuriministeeriumi tänukeri. Sulev Mägi, tänan pikkajalise lõõtsamängu traditsiooni hoidmise ja edendamise eest Saaremaal. Õnnitlen 75. sünnipäeval kultuuriminister Heidi Purga. Sellega ei ole veel kõik. Siin ümbrikus ees on üks leping, kuhu sa pead kirjutama oma arveldusnumbri. Kultuurkapital tänab sind tehtud töö eest, selle sama lõõtsamängu traditsiooni hoidmise eest stipendiumiga. Ja see veel ei ole kõik. Siin on üks kotikene, kus on sees Eesti Rahvakultuurikeskuse meened. Siin on sees aastaraamat, milles on juttu Tõnu poolt kirjutatud lõõtsamängus Saaremaal. Siis on siin sees sallikene, et hoida oma kurksoe. Siis on siin sees üks šokolaad. Eesti rahvakultuur on erk. Ja samas ma tahaksin sulle anda ühe pisikese sümboolse medaali ordeni. Rahvakultuurikeskuse orden. Siin on peal Ilma Ratas. Ja ongi kõik. Aitäh, Krista! Meil on ka kohaliku valla poolt täna Sulevit tervitamas Koitvo Järv. Ja Sulev, ma usun nii, et parim sünnipäev, mida pidada iial saab, on sõpradega koos. Sõbrad on need, kes loovad elus väärtusi ja sõbrad on need, kes rasketel aegadel aitavad elus edasi minna. Täna selles kõrges eas mul on siiralt hea meel anda üle Saaremaa omavalitsuse poolt edasi tänukiri. Ja tänukiri on allkirjastatud vallavanema poolt ning see sätestab. Täna me teid silmapaistva panuse eest Saaremaa lõõtsmuusika arengusse ning õnnitleme 75. juubeli puhul. Aitäh! Aitäh, Koit! Ja järgnevaks on meil õnnitlema tulnud Sulevit Tallinna lõõtsaklubi esindaja. Rõõmsad tervitused ja õnnesoovid Tallinna lõõtsaklubi poolt ja meil on selline natukene teistsugune kingitus. Nimelt võib mõelda, et kuidas mesi ja lõõtspill kokku hakkavad. Mesi ja lõõtspill, need on lausa ohtlikud teine teisele. Aga see on natuke teistsugune mesi siin sees. Selle ja meie on korjanud Tallinna lõõtsaklubi ühe eestvedaja Kristi Kooli mesilased. Ja ma usun, et see mesi võibolla isegi heliseb, sest et vaevalt, et selline suurepärane lõõtsaõpetaja jätab enda mesilased koolitamata. Nii et palju õnne ja rõõmsad tervitused Tallinnast. Ja.
Ma ütlen seda asja, et tema mainis siin mesilasi. Et ma olen siin paljudele löötsamestele rääkinud, et lööts, pill ja mesilased käivad niigu kokku. Mina pidasin ise mesilasi. Tean, meil siin Viktor Ilvest peab mesilasi. Kui palju löötspilli mängite, Lindmet Arri peab mesilasi. No ma ei jõua kõike lugeda, kes peavad, et löötsa, pill ja mesilased käivad kokku. Ma ei tea, kas see mesilase sumin või miks see niimoodi on, et ma tean, no ma ei oska seda arvu praegu siin järsku nii öelda, et väga paljude löötspilli mängid on mesinikud. Nii, aitäh teile. Aitäh ja ma näen seal, kas see on Pärnu löötsaklubi? Ja see mees on ka poole kohaga meil, Saaremaa lõõtsaklubi esindaja, Mihkel Tuulik. Tahame ka, Sulev. Ma kardan seda. Ei, Sulev. Me oma väikse esindusega tahame ka sulle õnne soovida. Mina isiklikult tean sind muidugi varem, aga esimene tõsisem kokkupuude oli meil 10 aastat tagasi, kui me seltses minu uue peal muhus pilli mängisime. Ja äkki see Sulev tuleb autur, läheb autur, tuleb tagasi, mul hakkas täna sünnipäev. See oli just 23. öösel vastu 24. august. Ja meite poolt sulle tugevat tervist, nobedaid näppe ja nagu mul üks naabri, mis ütles aupakliku elu. Palju õnne sulle! Palju õnne sulle, mees! Sa rääksid see mesilasest või? Sa rääksid, aga mina olen see mees, kes sulle mee kohale toob. Võta see lahti ja näita rahval käed, on mesi sees. Oi, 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 kui raske on see putike näe. Sa raba mesi. Ja seda võid nii sissepoole, kui väljapoole määrid ja võid ka viina alle ja viina peale võtta. Ja mina käisin Arkhangelskis ja siis ma ütlesin seal, võtta siin nüüd oma kätte, sul peab ka midagi juba kanda olema, sa oled see juba omaneks siin. Ja siis ma ütlesin seal rahval, et Arkhangelskis, et mul on sama palju alluvõtke Putinile. Ja aga noh, ja siis ma võtuge rääksin ära ka, millest alumine alluvus koosneb. Ja nii, kas sa ise oled ka meisitustega tegelenud? Tegeled nüüd ka? Müüsin selle kevadel oma tarud ja kõik maha. Ja kui vana sa ise oled siis nüüd alles? Onamus. Mina olen, vessi pidi olema kõige vanem nende lõtsapiine, et julgas ja pean veel edasi jagama. Ja sest, et muidu ei anta mul kodus süüa. Aga minu pärast elas on nüüd nii kaua, kui sa tahad ja nüüd sa mesilas oli ole ja konkurent sa mul ka enam siis ei ole. Anna sulle 1000 tervist ja 1000 tervist. Mul oli see viga, et ühistu põljutasid ümber ringi mesilased tulid, kukkusid aru, et maha ei mõtlesin, et ma lõpetan ära. Tuttav pilt ja siis ütleme, et miks me see elu on niuke nagu toon. Aitäh, et sa olemas oled. Tahaks öelda ka paar sõna. Seda, et tänu Sulevile, kes süstis mulle ka selle lõõtsamängu sisse nii-öelda, see juhtus mingi 7 aastat tagasi. Sulev mängis kesklinnas, oli mingi sügislaatori. Aga nii palju ma pole Sulevit tunnud, aga nii palju ma kusagilt kuulsin, et see mees on nii vaikse jutuga, et sealt annab sõnu välja meelitada. Aga ma ikka võtsin julguse kokku, läksin Sulevi juurde, rääksin mure ära. Sulle, ma küsin ka, ega sulle ei ole teist pilli, et laanata mulle ka, ta kahjuks ei ole, aga
soovitas, et mine Vittor Ilvesti juurde. Ma pole ka Vittorit tunnud, et temal on kaks pilli. Kui sa saad kaubale? Ja sain kaubale. Ja tänu Sulevile sain selle pisiku, aga ma tahan anda ka väikse meene või nii-öelda, kui Saarema Raudvarale ja Lõetsamehele medali. Nii, Ain ja Peeter räägivad enda eest. Sulev, ma tahan esile tõsta sinu mängustiili. See on väga Eesti lõõtsalik ja inspiratsiooniks ja kõigile Eesti lõõtsa mängijatele. Sa oled legend. Palju õnne ja tugevat tervist. Ja nii, Sulev, ja kui ma siin lugesin oma aastat kokku, et selle 48 aastasele lõõtsapilli hoidmisele lisan veel siin akordioni aastase kõik, saan ma peaaegu, mitte peaaegu, vaid täpselt 60 või rohkem aastat kokku, aga vähemalt pool sellest ajast. Ma arvan, et me teame üksteist, see hakkas vist kuskil Tartu lõõtsapäevade ajal, kui me saame Suleviga tuttavaks ja sellest ajast lõõtsamehed on ilmselt kõik siin Eestimaal omavahel tuttavad. Ja Sulev, nii nagu on öelnud Pärnuma pillimees, keda kõik peaks teadma Enno Sepp. See esimene 100, see on raske, aga siis läheb kergemaks. Ei ole hullu, pea vastu, kui on vaja võtta kasvõi mesisalt tagasi. Tema sai juba see aasta 101. Oi, palju tervist! Aitäh! Nii, järgnevalt on meil laval Võrumaa lõõtspilli mängijatest Malle Vissel. No nii, Sulev, Saarema suurmees. Meie toome tervitusi siis Võrumaa lõõtsamängijatelt ja August Teppo lõõtsatalult. Sulev on mees, kes ei ole Võrumaa lõõtsaüritustest vist mitte kunagi puudunud, kui siis väga mõjuvatel põhjustel, alates võistumängimistest, külapillimeste päevadest või ükskõik millest muust üritusest. Me soovime sulle muhedat lõõtsamängu jätku ja palju-palju tervist! Ja järgnevad tervitajad tutvustavad ennast ise. Tere, Sulev! Meie oleme Viiviga kaks fänni siit üleväina, kellele lõõtspilli muusika väga meeldib ja sellepärast sina ka meile väga meeldid. Ja me käime igal pool, kus me sind näha saame. Ja me tulime sind tervitama ja õnnitlema tänase sinu suure tähtpäeva puhul. Ole sama tubli ja palju tublim veel, palju-palju aastaid. Kõike ilusat! Ja järgnevalt on laval Heino Tartes enda pereansambliga ja nad räägivad rohkem iseendast. Nii, austatud juubilar Sulev. Sa oled rahvakultuuri, rahvapilli, lõõtspilli kultuuri edasikandja ja me austame sinu tegemist südamest. Sa oled suure sügava jälje jätnud Eesti rahvakultuuri ajalukku, aga me oleme Põlvamaalt, Põlva lõõtsa kool või lõõtsa klubi on ka teinud sulle väikse kingituse, mida meil seal Lõuna-Eestis müüakse, aga see oli sinu nimeline millegi pärast. Siin on peale kirjutatud Sulev Mägi 75 ja ma ei tea, mingisugune vedelasi on ka siin olemas, kujundatud lõõtsaallikult sellised, nagu lõõtsamehele väga sobilik on. Ja palju õnne sulle selle.
palju-palju õnne ja palju-palju tervist ja soovime sulle tugevaid ja nubadeid lõõtsa näppe. Ja noh, nagu meid enne tutvustati, siis soovivad Märjama lõõtsa neiud. Järgnevalt Sulevi vanad sõbrad Viljandi Lõtsaklubist. Palun kõigil püsti tõusta. Sulev, sina võid istuda. Ole hea, istu. Me laulame koos ühte tuntud laulu. Selle pealkirja on Elagu, aga teeme seda lühendatud versioonis, kuna Mulgimaal ei ole millegiga priisata. Ja see on oh kuusepuu, kui aljad on su okkad selle viisi peal. Ja mina laulan ees, nemad laulavad järgi ja teie laulate ja Tõnu, me saime ühe saarlasega punti. Ja siis hakkame peale otsast minema. Ta elagu, ta elagu ja kolmas kord ta elagu ja tuhat kord ta elagu ja tema õnn see õitsegu. Ta elagu, ta elagu ja klaasid kokku kõlagu. Elagu Sulev, hurra! Ega see laul läbi veel ei ole. Sulev käib alati meie pidudel ja siis tal on Saarema viin kaasas. Minul on nüüd poolakate pudelisesse pandud selle Sulevi viin ja alla on pandud tedremadara juurikad. Noh, vanasti värviti tedremadaraga nagu rie. Istuge, rahumeeli, ärge pabistage. Ja nüüd, aga see on tegelikult ravim. Julius juba lõõtsamees seal Ilumets, see ju ütles ka, et kui ma ükskord läksin Viljandi Volgile ja ütlesin, et kere ei käi nii hästi läbi, ta ütles, kas sul tetremadrana juurikate pealt leotist põle? Ma tõin nüüd sulle ka sulle, teeme ühe pitsi ära. Sul on see pits kaelas ja... See pits iseenest on selline ise tühjeneb. Et see on oravalt ja see on nüüd selline rohi, tehke teie kõik kodus ise järgi, tedere madar nelja lehega selline asi. Ma valasin täpselt nii palju täis, et siis Sulevil jääb ikka täis pudel, kodu läheb. Nii, Sulevi tervist, see aitab saja eda vastu. Käib niude ja nimetsiluid pidi, kõhu ja kõdiluid pidi, aitab abet kasvatada ja teeb puhta nooreks. Nüüd järgmine osa, ega te peate kannatama, Mulgid ei tule nii sama kodust välja. Su maal kukkus pikali, me tõime sulle see meenutuse, meie klubi teeb ikka tavaliselt selliseks puhuks ühe väikse sarsi ja tegime sind, proovisime sind teha nii nooreks kui vähegi võimalik. Palju õnne, see tagasi. Vaata, põllumehed ju undavad kogu aeg. Allan, sinna ära kuula. Küll on kuiv ja küll on vihma palju ja neli aasta aega ja nüüd kommunismi õnneks ei ole. Kama. Ega kama nii sama ei saa, siis Viljandi savikojast lusikas. Sellega saab vastu laudaga lüüa. Ja kaus. Seest on punane, ära pööra sellele väga tähtsat tähelepanu. Ja nüüd kuna sul see külapillimeste pits hakkab kuluma juba ja väikseks on jäänud, siis üks suurem pits ka selline. See on Viljandi savikoda ja mis me veel pidime tegema. Kuna me oleme viimased, siis me tahaks teha selle asja sedasi, et oleks ilus ka. Sina ju olid ka üks Aivar Teppo suur austaja. Päev.
6. augustil oli Aivaril sünnipäev ja Aivar oleks saanud kas 65 aastat vanaks. Ja Aivarist on tõsiselt kahju. Ta oli selline pillimees, ta oli ütleme, no, parim pillimees. Aga ta kunagi ei uhkustanud oma mängud stiiliga, tehnikaga. Ta rahulikult mängis, olid sa noor mängumees või vana, tema kunagi ei tõstnud ennast esile. See mulle väga Aivare puhul läks nagu korda, mis ma meenutan. Nüüd on, ma saan, aeg hakkab jamama, aga Allan mängib ühe Aivari oma tehtud loo Rännu teel. Kuna me kõik oleme Rännu teel, siis Sulevile see lugu Aivarile, Aivari poolt läbi Allani sõrmede. Istu sinna kõrvalle, jah. Kõikidele, kes täna seda vajalikus pidasid. Ja kas Sulev, oled sa valmis mängima meile ka ise ühe loo? Nii, ma tahaks nüüd ütelda kõigile nendele pillimeestele, naistele tänu, et see teeb mul natuke mureks, et niimoodi kingituse tõit. Te tulid ise mandrit pikalt reisid, ega siis see ei ole muidu sõit ja et mul on selle natuke kuidagi tunnen sõdames, et minu pärast nüüd nõuksed kingitused ja et jah ja rõõm on teid näha siin mul tõesti, kellega ma siin algul kokku puutusin Võrust, Põlvast, Viljandist. Et me olime nagu üks pere. Vaatasin, siin nägin noort Lõtsa tüdrukud, Kertu Ordud. Mul on hea meel, et näed, tema tuli mulle väga tema mängustiil, tema lood meeldivad. Ja siin on palju sellise mehi, keda ma täna esmakordselt kuulsin. Täpselt mängustiil on selline ehtne lõõtspillilik. Ja see mulle väga, väga meeldeb ja ma tahan edasi ikkagi seda lõõtspilli arendada. Ma olen
teinud ühe kaustiku, kus on Lõõtspilli mängijad on ajalehtedes esinenud ja ma olen need välja lõikanud ja need, see kaustik on mul auto sees. Ma ei võtnud siia kaasa, et mul on see on mandril ja siis on üks album, kus on Lõõtsa üritustest, see on kuul ka kaasas. Et ma tahan seda nagu Lõõtsa traditsioone või seda kuidagi edasi viia, et see ei kauks ja kuidagi, noh, jah, et ära ei kauks. Jah, ja mängin ühe mõna, mulle ka enam sõrniast ei jookse ja lood ei tule meelde ja noh, ikka see pea juba hakkab kuidagi, et mõne vana valtsi loo, see on natuke lehtsam minu sõrmedele ja mängin just ühe valtsi loo. See muidugi, mis ta rääkis enda näppude kohta ja selle kohta, et ta lood ei tule meelde ja näpud ei liigu, siis noh, kuulake nüüd. Näputaid sa koha peal. Sina juba tellisid YouTube kanali Rahva Lõõts Plus.